Hello. So I have not I kind of forgot that, like, obviously the first episode I forgot what day this came out, but like I didn't even realize that this came out at like 3 or 4, you know, for me. So where I live, it's like 3 or 4 when this comes out, because it didn't even show up as like a video thing. Like it didn't even show up as like a, because usually like GMMTV things, they'll show up for me in like in like the my like what's it called, like the For You stuff, you know, For You page, like when it recommends you stuff on YouTube, like recommended, that's what it is. And it just didn't show up there. I don't know why. So I've been waiting for like ages for this show to come out, and then I just went to the GMMTV YouTube channel and it's actually just here, like it's just there. So I mean, it's, you know, I'm finally going to be able to watch it, but it's just like so long. Like I've been waiting for like two hours, because I thought it was going to be 2 hours ago, and it was 2 hours ago, but I just didn't know that it had already come out. So it's just really irritating. I don't know why it keeps doing this. I'm gonna have to like hopefully not have this happen again, but I don't know. Anyway, I'll be watching a few more like C-drama TikTok things as well. I got historical C-drama TikTok compilation. I got some more C-drama TikTok edits, and then I got C-drama and variety show TikTok compilation, Asian drama TikTok compilation, Asian BL actors TikTok edits, because I thought that'd be kind of fun for like just seeing who I've seen, you know, like so I could talk about which shows I've watched and stuff, because some things I've watched that I don't react to, you know, and some things I've just seen clips of. And then Asian actors TikTok, best BL drama TikTok. I've also got Ash to watch, which is 80s' new song. I don't know if it's actually 80s because the thumbnail's just Yeosang, so I don't know if it's just him or if it really is 80s. You know, I do like the idea of Yeosang being in the thumbnail though. That's so fun. Anyway, let's just get into it. Let's go. Who is the accomplice? Yeah, they're all different things then, aren't they? So we already found out that someone was the accomplice and someone's the detective. Oh, it is him! Oh my god, it is him! Oh my god, wait, so he has to be the bad guy. I knew it was going to be him because, as I said last time, like, he definitely lied, right? Oh, so the only way he can win is if he, like, you know, destroys everything for everybody else. So interesting. Did we have a intro last time? Oh no, yeah, we did. Okay, I'm gonna skip the intro then. I didn't know if we had the intro last time, but we definitely did. I recognize the intro. So he's the, I mean, obviously I pretty much knew that he was the one, right? Like, it was pretty obvious. It was pretty obvious that it was him if you really think about it. Like, it was either him or her, right? And they've just told us that it was him. So if he starts getting really, like, conscious right now. Yeah. It's definitely him because of the way he... Yeah, he's getting really like annoying, so, or like stressed, so you can see that it's probably him. And he's really smart, so you know that he's already thinking it through in his mind right now. นายกำลังจะบอกว่ามีบทบาทอื่นด้วยสินะใช่แล้วบทบาทนั้นนะต้องมีเป้าหมายตรงข้ามกับบทบาทนักสืบอาจจะทำให้นักสืบหาสมไม่เจอก็ได้มีใครเคยเล่นบอร์ดเกมแนวสปายไหมเกมอะไรวะเกมแนวสปายอ่ะผู้เล่นแต่ละคนจะได้สวมบทบาทร่วมกันทำภารกิจให้สำเร็จแต่หนึ่งในผู้เล่นมีสปายแฝงตัวอยู่คอยขัดขวางไม่ให้ทำภารกิจสำเร็จอ่ะแล้วเราต้องทำไงถึงจะรู้ว่าใครเป็นสปายก็คงต้องจับพิรุธกันเอง Wow, that's so crazy that they have to think everyone's suspicious. คนต้องมีคนเป็นสปาย7 คนรวมด้วยนี่มึงหาเรื่องหัวไอ้สัตว์เฮ้ยทะเลาะกันทำไมวะ
ตอนนี้มีแค่คนเดียวที่น่าสงสัยที่สุดมึงหมายถึงใครวะ You นายไง Yep เบาะแสที่นายแล้วก็มาเมย์ได้มาทำให้รู้ว่าศพซ่อนอยู่ในห้องนี้แต่มาเมย์เข้าไปแล้วก็ตอบผิดแสดงว่าต้องมีเบาะแสของใครสักคนที่ผิดแล้วถ้ามาเมย์ And why would she go in ก็แสดงว่านายที่โกหกเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงใจเย็นกูไม่ได้โกหกเว้ยกูเข้าไปในห้องอ่ะมันก็มีเบาะแสไว้พวกมึง I mean he obviously เป็น didn't สปายได้ปะวะมันอาจจะเข้าไปยอมโดนขังแล้วก็ให้พวกมึงตายใจไงแล้วทำไมเราไม่พิสูจน์กันล่ะว่าระหว่างเบนหรือว่ามะเมย์ใครเป็นคนโกหกอะ What did they do there like what actually ยังไง happens อะก็ต้องมีใครสักคนเข้าห้องที่มะเมย์เข้าไปแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าห้องมะเมย์มีเบาะแสก็แสดงว่าเบนโกหกนี่มันกล่าวหากันนี่วะเอาวิธีนี้แหละจะได้รู้ว่าใครโกหกเฮ้ยกูเพื่อนมึงไอ้สัตว์ I mean we gotta get out of here you know the whole point is to get out of here we're not trying to like see what's gonna happen to him though you know like when he loses what's gonna happen to him for real แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามึงไม่รวมหัวมาเมย์แล้วช่วยกันโกหกงั้นเดี๋ยวกูอาสาเอง Yeah, you gotta have somebody that's completely out of everyone's like thing, right? Surely. Is he gonna run away? Because he's looking very, แกน you know, crazy right เราขอคุยอะไร now. ด้วยหน่อยได้ไหม He's just looking very crazy right now. เกมแนวสปายที่นายพูดถึงเนี่ยมีกติกาอะไรพิเศษอีกไหมอย่างเกมแวร์บูฟที่เราเคยเล่นน่ะมันก็มีหลายบทบาทนะอย่างเซียที่สามารถดูได้ว่าใครเป็นสปายอะหรือว่าบริการที่สามารถเลือกปกป้องใครไม่ให้ตายได้อะแต่ละบทบาทจะมีความสามารถพิเศษ So there might be like different people for real. There might be like a bunch of different roles. We know that Gemini's character definitely is a ห้องนี้ detective. มีเบาะแสจริงๆวะเป็นไงกูบอกแล้วมันมีแหละที่โกหกแล้วแบบนี้เราจะทำไงกันต่ออะ So he could be like a detective. เราไปเช็คห้อง3 So that guy เป็นเข้าด้วยดีไหมเฮ้ยนี่จ้องจับผิดกันเหรอวะเปล่าแต่อย่าลืมสิเราต้องหาห้องที่มีศพด้วยอะแล้วถ้ายืนยันได้ว่าที่เบนบอกถูกต้องจริง So that guy probably just lied about Mama's room, right? Because there's no way. นายไม่อยากพวกเราเจอศพอะ I don't know. Yeah, it's gonna be interesting to see who's like a bodyguard, who's whatever. Like, I wonder if he is supposed to be a bodyguard for, like the Mark, right? I wonder if Mark is supposed to be a bodyguard for Poon's character. That'd be very interesting. Or if he just chose to be a bodyguard for him. Like, you wouldn't think that though, would you? You'd think that he would be a bodyguard for like the girl that he's with. But I don't know. Maybe you can be a bodyguard for anybody. Because he did say it was like it could be like a bodyguard for anybody he wants or they want, you know. So I don't know. เอาดิเธอเสนอไม่ใช่หรอเข้าไปเช็คเองดิ Why does it look like she's got cuts all over เกิ her? ดป๊อตขึ้นมาขอได้ Alright. My granddad just came in the room, so I had to pause it for a second, but yeah. แล้วมึง Let's carry on. โอ้โหมึงเด็กมึงอยู่ตรงนั้นอยู่เลยไปทำเท่โชว์ผู้หญิงอีกคนนึงละมึงนี่มึงหน้าหม้อชิบหายเลย Interesting. ทำไมอ่ะขวาทำไม เราจะพิสูจน์ได้เห็นด้วยตัวเองว่าเบนโกหกหรือเปล่า Why was he like? What's he doing? Is he gonna knock him out or something? ในห้องมีเบาะแสอยู่จริงๆอะเราเห็นแสงไฟสีเขียวแล้วก็เงารูปคนที่ด้านขวา Yo, everybody's really เป็น lying. ไงเชื่อกูได้ยังไอ้มึงเมย์แหละที่โกหกแล้วกูว่านะต้องมีคนช่วยแม่งโกหกด้วยก็ต้องน่าจะเป็นคนที่เข้าห้องข้างมั้งปะ เราไม่ได้โกหกเราเข้าไปแล้วมันไม่มีเบาะแสจริง ถ้างั้นก็ต้องเป็นเธอ ใส่ร้ายคนอื่นตลอดเวลาเธอแหละเป็นสปาย We already know he's the ทำไม spy, ถึง so เป็น spy อะ ก็เธอโกหกไง นายจะพิสูจน์ยังไงว่าเราโกหก ก็เบาะแสมันอยู่ชั้นเนี้ยศพมันก็ต้องอยู่ชั้นนี้ดิวะ ม
ไม่ห้อง2ห้อง4อ่ะถ้างั้นไม่เธอก็ไอ้แก่นอ่ะสักคนต้องเป็นสปายอ่ะก็ได้เราเป็นสปาย She's definitely lying right now. There's no เราโก way. หกทุกคนเองอะศพอยู่ที่ห้อง4นั่นแหละนายไปหยอดเหรียญแล้วก็ทายดูสิเกมจะได้จบอะ Yeah, she's definitely ไอ้แก่น lying. อยากรู้มากไม่ใช่เหรอเข้าไปดิ เดี๋ยวก่อน เข้าไปถ่ายมั่วๆตอนเนี้ยอาจจะถูกขังแล้วก็เสียเหรียญฟรีก็ได้ แล้วว่าทุกคนเอาเหรียญออกมาแล้วนับกันดูก่อนดีกว่าว่ามีกี่เหรียญจะได้วางแผนถูก ตอนนี้เรามีเหลืออยู่2 เหรียญเราใช้ไปแล้วเหรียญในเกมครั้งแรกอะ เราก็มี2 เหรียญ พายเหลือ2 เหรียญค่ะ เราใช้ไปแล้ว2อะเหลือเหรียญเดียว กูมี2 เหรียญกูด้วย He should have ของมึง 2. อะเบน He should have 2. So he's probably got มึง 1. จะเสียเวลาทำหาอะไรกันวะ He's got 1, ไม่ hasn't หมด he? เวลาหรอก Or has he got 0? นายคนมีเหลืออยู่2 เหรียญเพราะนายใช้ไป Yeah. แค่เหรียญเดียว ถ้ามีแค่ออกมา นอกจากสว่านายจะไม่มีเพราะนายใช้ทำอะไรบางอย่างไปแล้ว Yeah. อย่างตอนแกนกับมาเข้าไปในห้องอะเราเห็นเบนล้วงกระเป๋าไปทำอะไรก็ไม่รู้ ในเมื่อเป้าหมายของเกมนี้คือการค้นหาศพสปายอาจจะมีหน้าที่ในการขัดขวางไม่ให้นักสืบเจอศพอาจจะด้วยการให้ข้อมูลผิดๆหรือว่าอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น มากกว่านั้นนายหมายความว่าไงอะ ฝ่ายสปายอาจจะมีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างที่ขัดขวางไม่ให้นักสืบเจอศพได้ Ah. แต่ความสามารถพิเศษนั้นอาจจะต้องใช้เงื่อนไข เงื่อนไขเหรอ อย่าง So เช่น you could การใช้เหรียญ like นี้ take the body away from that จริง room ๆส or ปายไม่มี something. เหตุผลอะไรที่ต้องใช้เหรียญนี้เลย แต่อาจจะใช้เหรียญนี้เพื่อเหตุผลบางอย่าง มึงอย่าพูดมั่วๆได้ป่าวะ งั้นนายก็เอาเหรียญออกมาโชว์สิ Yeah, he's got เชี่ยดอ 1. นที่นี่มึงหาเรื่องกูอะคือไม่ชอบพวกเราอยู่แล้วเว้ย มึงไม่ต้องเป็นเรื่อง มึงเอาเหรียญออกมา คือกู He only has 1, doesn't he? Or he probably has ที่นาย 0. ไม่เหลือเหรียญแล้วอะเพราะนายใช้ความสามารถไปหมดแล้วใช่ไหม Yeah. So he has 0. ผู้สมรู้ร่วมคิดสามารถปลอมแปลงเบาะแสได้ด้วยการนำเหรียญสื่อสารวิญญาณหักออกจากกันในบริเวณหน้าห้องที่ต้องการปลอมแปลงเบาะแส ในห้องมีเบาะแสอยู่จริงๆอะห้องนี้มี Yeah, เบาะแส so จริง he ว่ะ he destroyed his coin สามารถปลอมแปลงเบาะแสได้1 ครั้ง in the room that he has. สรุปมึงเป็นสปายใช่ปะเชี่ยเบนมึงหลอกกูเหรอ เชี่ยเพื่อนมึงใจเย็นดิกูว่าเล่นไปตามเกม งั้นมึงก็บอกที่ซ่อนศพมา ไม่ได้วะบอกกูว่าแพ้ดิ เชี่ยเบน ทุกคนรอเราแป๊บนึงนะ เรามีบางอย่างต้องพิสูจน์แกนไปกับเราหน่อย This is very interesting. เราอยากรู้ความสามารถในเกมสปายที่นายเล่นนะมีผลตลอดไปไหม จากที่เราเคย So we definitely still can't trust Mark though, because Mark, like, obviously had to have lied about จากที่เราเห็นน่ะเบนเอามือล้วงกระเป๋าหลังจากที่นายเข้าไปเช็คเบาะแสในห้ this, อง like the Mayhem เบนน่าจะทำอะไรบางอย่าง room. กับเหรียญและนั่นคงเป็นเงื่อนไขของการใช้ความสามารถอะเราเลยอยากลองเช็คห้องนี้อีกครั้ง I do hate the fact that we never see what goes on in the rooms, right?น่าจะ But then มี again, they 2 have to ความเป็นไปได้ like not show us. หนึ่งก็คือถ้าเราเข้าไปเช็คแล้วไม่มีเบาะแส ความสามารถของสปายอาจจะเคลื่อนที่ศพได้ 2. ถ้าเราเข้าไปเช็คแล้วมีเบาะแส ความสามารถของสปายอาจจะปลอมแปลงเบาะแสได้ Yeah. It says green. That means the body's there. If your gut feels good, Interesting. give some love and start your day with activity. But if you're a bodyguard though, like as Kane said, like there's a bodyguard type person, so Mark could have been a bodyguard for the spy, right? I don't know if he would be a bodyguard for the spy, but maybe. I don't know. But then again, Mark didn't say anything when the spy was revealed, so maybe he can't, maybe he's not supposed to. I don't really know. But yeah, very interesting. Very interesting. Yeah, so the body is there. So she wasn't lying. If this is the room that she was in, then she wasn't lying. เป็นไง ได้อะไรบ้าง เราไปเช็คห้อง1/3มา ได้เบาะแสเดียวกับมะเมย์ Yep.
แสดงว่าเบนน่าจะมีความสามารถพิเศษในการปลอมแปลงเบาะแสเบนน่าจะปลอมแปลงเบาะแสของนายตอนที่นายเข้าไปเช็คที่ห้อง ว้าว จากตารางที่แกนวาดไว้อะตอนนี้ยืนยันได้แล้วว่าศพอยู่ข้างบนของห้อง1/3แน่นอนศพน่าจะอยู่ห้องใดห้องหนึ่ง So it can't be in that one. It has to be in some of the others. ชั้น4 กับ 5ตัดไปได้เลยเพราะเรากับมาร์คเช็คไปแล้วตอนนี้ก็เหลือ2ที่พายเข้าไปแล้วไม่ได้เบาะแสอะไรแล้วก็ชั้น6 Yeah, true. She didn't actually like do anything in those, right? ใช่ไปชั้น2กันดีกว่า I'm telling you right now, I won't be able to trust anybody. I'd have to do it myself, but then you can't do it yourself. For real. ห้องพายไม่มีเบาะแสค่ะ นี่เหลือแค่ชั้น6รีบไปดีกว่า I love how they're just waiting outside of each room, though. It's so funny. ด้านขวาของห้องมีเบาะแสอยู่อะ แสดงว่าศพซ่อนอยู่ในห้องม6/3ถูกปะ Wait, เวลาใกล้จะหมดแล้วพี่มาร์ค is that supposed to be the เรารีบ truth? เข้าไปถ่ายกันดีกว่า I don't know if that makes any sense. Oh, y'all. But his face is like, yeah, they found it, so I don't know. งั้นคงต้องเป็นกูสินะที่เข้าไปถ่ายเพราะกูคนเดียวที่มี2 เหรียญ เดี๋ยวถ้านายทายผิดอะถ้าโดนขังอะเราจะเสีย2 เหรียญเลยนะยังไงกันไว้ก่อนดีกว่า เราเหลือ Yeah. เหรียญเดียวอะ Yeah, it has to be Yeah, somebody that has okay. only zero coins after this, right? It has to be, yeah, makes sense. That's actually really smart. I wouldn't have even thought about that. I would have sent him in. That's so smart. For his character. Hopefully they get it, because they've only got like 12 minutes or whatever. แน่เลยอะโหลดซ้อมมาแบบเนี้ย Bruh, imagine no time went by มึงอะไม่ต้อง in like the real world. Imagine no time went by. Otherwise, there's like กู cops ไม่ได้ไปตามเกม everywhere. ป่าวะเพื่อน That'd be กูไม่รู้เลย insane. ว่าแพ้มันจะต้องเจออะไรอ่ะกูไม่อยากแพ้แล้วกูไม่อยากยอมแพ้ด้วย นี่มึงยังหวังจะชนะอีกเหรอวะ This isn't the room, is it? Yeah, this can't be the room. นักสืบตอบผิด Yeah, exactly. Because he just made it obvious that it wasn't the room. Yeah, because he just smiled, เฮ้ right? ยไอ้แกน So somebody's obviously lying. Like one of those girls definitely had to have lied. ไอ้แกน How come they can't talk though through the door? Like what ถ้าเบ actually นไม่มีความ happens สา to มารถ them? ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีสปายคนหนึ่ง มึงนั่นแหละที่โกหก Oh yeah, so there is another spy. So he could be a spy, Mark, right? Or he could be the bodyguard, or whatever. This is crazy though. Like honestly, I don't know who could be a spy. Who else could be a spy apart from Mark, right? But then again, the 2 girls are the ones that went in there. So if he didn't go in the room that Mark... No, because Wait, Gemini didn't go in the room that Mark already went in, right? I don't think he went back into that same room. I don't know. I could be wrong. ไอ้แกนมึงทำไอ้เชี่ยอะไร But ไอ้เบน pretty much Mark or the 2 girls, right? Those are the ones that I feel could be a ทุกคนเอา spy. เหรียญออกมาจำนวนเหรียญถูกแสดงว่าเบาะแสไม่ได้โกหก Yeah, so it could be somebody lying แต่ when เป็ they นคน come ที่โก out. หกถ้าเบนไม่มีความ So สามารถ Benz will know ก็เป็น who ไปได้ว่าอาจ lied, จะมีส right? ปายคนหนึ่ง มึงใช่ไหมที่บอกว่าทางนี้มีเบาะแสอะ So it can't be him because he never went into any of the rooms. พูดตามที่เราเห็นอะ He's got 2 coins still. ไอ้ดอน เฮ้ยไอ้ดอน เฮ้ย Yeah, it's gotta be her or her Shit. or him. It's one of the 3, right? It's gotta be one of the 3. ห้องนี้ไม่มีเบาะแส มันโกหก She มัน looks นั่นแหละ shocked ที่เป็นส though. ปายคนหนึง แล้วจะยืนยันได้ไงว่านายไม่ได้โกหกอะนายเองก็น่าสงสัยไม่ต่างกันหรอกแถมโง่สีเนี่ยไปฟรี นี่มึงเฮ้ย หยุดทะเลาะกันก่อน เหลือเวลาไม่ถึง10 นาทีแล้วนะเว้ย รีบทะเลาะ I กันจบ don't think he's another spy though. แต่เรายังไม่รู้เลยนะว่า I ใคร do เป็นส think ปาย it's อะ one of these Come on, 3. But she looked really shocked when he said that, เราตอนนี้ right? ก็ไม่ช่วยอะไรหรอก So she obviously did Yeah, ตอนนี้ see ทุกคนก็มีสิทธิ์ that there was somebody over there. That the body was like over there. You ยังไม่ know? ได้เอาตอนนี้ใช้ Which means it has to be ตอนนี้ทุกคนก็เหลือ the other girl or the guy. If it has to be Mark or that girl, แสดง Mim's ว่าตอนนี้ character. หรือชั้น2 Those are the 2 that I 4 think it แล้วก็ could be. 5ศพน่าจะซ่อนอยู่ใน3ชั้นเนี่ย Just working it out, like. ตอนนี้ไม่เหลือเวลาแล้วอะ
Because it's definitely not Gemini. We already saw that he's a detective. Like, we know that we know only 2 of the roles so far. เราเอง กูด้วย พายก็ด้วย See, those are the 3 I wouldn't trust. Those are the 3 that I actually think are the bad ones. Right? So this is kind of crazy. Like, one of them's gonna lie and we just don't know who it will be. Because it's definitely one of them พี่ 3. คะห้องพายมีเบาะแสค่ะพายเห็นแสงสีเขียว แล้วก็มีเงารูปคนด้วยอ่ะ ชั้น 4เนี่ยนะ แต่มาเข้าไปเราไม่ได้เบาะแสอะไรนี่ Yep, so it's gotta be Mark. เฮ้ย Otherwise it's เบาะแส her. ว่ะมีไฟสีเขียว ห้องที่เราเข้ามีเบาะแสอะ They're all lying. ทำไมมีเบาะแสทุกห้องเลยวะ แล้วห้องไหนที่ซ่อนศพกันแน่ ต้องมีคนโกหกอะหนึ่งในพวกเรานี่แหละ กล่าวหาคนอื่นแบบเนี้ยพี่เองหรือเปล่าคะที่โกหก ไม่มีเวลาแล้วอ่ะกูว่าเรารีบถ่ายกันเลยเถอะมั่วๆมาคนละห้องก็ได้ This is so interesting. Breathe. ทั้ง3 คนช่วยเล่าสิ่งที่เห็นตอนที่ได้เบาะแสได้ไหม Oh, so he remembers what they look like. ใช่แล้วก็มีเงารูปคนด้วย นายถามทำไมอะ แล้วประโยคสุดท้ายที่เสียงปลายสายพูดหลังจากที่ไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวคืออะไร Yeah, the breath. It's the breath. อย่ามึงพูดนะ You've got to write it down so that he knows who's lying. ที่จะบอกกันนะ So whoever doesn't know or answers it wrong is going to be the one. Right? So you just got to make sure you know who's writing is whose. มีคนหนึงเขียนไม่เหมือนคนอื่น ถ้าได้เบาะแสจริงๆอ่ะไม่พูดแบบนี้ Help. Does that literally just say help? Please find me. Please find. Yeah, okay. So that's what จริง that ๆแล้วเธอ person คือส thought. ปายใช่ไหม Whose writing is that? พาย Okay, so it is her. Well, yeah, because the first time she said that คุ she ณได้รับ didn't. บทบาทผู้สมรู้ Ah. จริงๆแล้วเธอไม่ได้เบาะแสอะไร แต่เธอแค่จำแต่ที่มะเมย์พูดก่อนหน้านี้ใช่ไหม แต่มันมีวิธีทำให้มีเบาะแสทั้ง3ห้องด้วยเหรอ มีสิ ห้องแรกคือห้องที่มีเบาะแสจริง Which branch Interesting, because both of them said that they partner to make that ultimate like heard it, right? I mean, not heard it. They saw, you know, they saw it. So it wasn't him, and it wasn't it wasn't Prim. It was her. It had to have been somebody, right? Because the first minute you think, not the first minute, the first time they go into like the rooms themselves, it was pretty obvious that Poon had to be an accomplice, but then they made it obvious that she had to be because she was like lying about like not going, you know, like she was like not in the room. I mean, maybe she actually was scared, but like she obviously didn't. แล้วคนที่เข้าไปก็ได้เบาะแสจริง So she didn't even go in. สปายเข้าห้องนั้นไม่มีเบาะแสอะไร แต่สปายโกหกว่ามี ส่วนห้องที่ Yeah, 3 she didn't even go in the room. แทนที่สปายใช้เหรียญเพื่อค้นหาข้อมูล แต่สปายกับใช้เหรียญเพื่อปลอมแปลงเบาะแส Interesting. ด้วยข้อมูลทั้งหมดเนี้ยก็สามารถยืนยันได้แล้วว่าห้องของพายเนี่ยไม่มีเบาะแสแน่ แสดงว่าศพซ่อนอยู่ที่ชั้น 2ไม่ก็ชั้น 5 ใช่ปะ เหลือ2เหรียญพอดี อย่างนี้เราก็ชนะแล้วดิ อย่าเพิ่งดีใจเลย จะไม่เหลือเวลาแล้วอะ Yep, a minute. ๆแต่เราแยกกัน You gotta hurry up. So those two are gonna get stuck together, right? Probably not stuck together. Oh my god, I watched Together yesterday. Oh my god, not me thinking about being stuck together. That was crazy. But yeah, they definitely. Oh wow, this is crazy. So one of these rooms is definitely gonna have the body, though, surely. But I still don't understand. We haven't seen Munich in this whole time. Like, which you know, like, I just don't understand why we haven't seen her. Like we haven't even seen her in the room that she's in. Like, what has she been doing this whole time? Like, her and Kane couldn't even
say anything to each other. So it wasn't his room and it was Gemini's, right? It has to be Gemini's. Because otherwise, we're in hell. ฝ่ายนักสืบเป็นผู้ชนะ Oh, yep. So what's gonna happen? Wait, why was she disappointed? Oh no, she wasn't disappointed. Okay, she was smiling. She was like relieved, I guess, then. She was like relieved instead. Okay, that's awesome. Okay, so they're gonna be let out then, because he was let out too. So they'll all be let out. Yeah, like Munich and... I need to remember their names in this. Yeah, Kane. Gotta find where everybody is. Mummy! That's her name, yeah. We finally did it! นี่เกมมันจบแล้วใช่ไหมอะ ใช่แม่ตอนนี้เกมมันจบแล้ว We did it. They need to tell her everything because obviously... Like... เฮ้ยสมุด I don't know. Who is it? Oh my god, I'm scared, bruh. Why are we doing the slow motion walk? ไม่ได้มึงนะว่าเมย์กับแก่นติดอยู่ในห้องแล้ว ขอบคุณนะสมุด Oh wow, this is cute. But then again, we still have the other two that obviously lost. Like, what do they do now? What happens to them? They're probably gonna have to like talk about that, surely. Interesting. Wait, have they actually been let out? Is it like they're actually out of the school, or are they That's so interesting. Oh, maybe that was like the feeling of like having friends, though. I don't กู know. ขอโทษนะที่ต้องโกหกพวกมึงตอนเล่นเกมอ่ะ กูไม่รู้นี่หว่าว่าถ้าแพ้มันจะเป็นยังไงอ่ะดอน กูเข้าใจ แต่ถ้ามึงหลอกกูอีกอะมึงตายแน่ เราขอบคุณทุกคนนะ ที่ช่วยกันเล่นเกมจนจบอะเรายังกลัวไม่หายเลยที่ติดอยู่ในห้องแล้วเปิดออกมาไม่ได้อะเราไม่ดูด้วยซ้ำว่าจะติดอยู่ในนั้นตลอดชีวิตหรือเปล่าอะ Are they actually out? Like, are they actually out of this place? Can they actually leave for real? Oh yeah, she didn't even know that. Wait, that no สรุป is. ผลการแข่งขันจากเกมนี้ฝ่ายนักสืบเป็นผู้ชนะ Oh my god, they are still in the school technically, right? They are still in the game. I didn't know if they were going to be actually let out fully, or if they were just going to be like stuck here. So they have medals. Looks like cheese. Maybe I'm hungry. Oh, my mum's calling me now. That's not good. Sorry. กู So นี่นะ ก็มึงแพ้ไง ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรหรอก แค่แพ้เราไม่ต้องเสียอะไรก็พอละใครอยากกลับบ้านจะแย่แล้วอะนี่เกมมันจบแล้วจริงๆใช่ไหมอะ I don't think so. Yeah. What's happening? Police? What? I'm popular today, y'all. Crazy. I'm happy that she has to be on that though, because I didn't have to end this, you know. I'm scared though. Gemini 4, y'all. I've been watching the clips of them all. Is this actual police? ทำอะไร Oh, กันอะ security. ดึกดื่นแล้วทำไมยังไม่กลับบ้านกันฮะ ในเกมมีพี่ยามด้วยเหรอ เฮ้ยโทรศัพท์ใช้ได้แล้วอะ Wait, so they back out? Like, are they กลับมา actually โรงเรียน back แล้วจริ out? งๆด้วยอ่ะ พี่ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรเหรอครับ โอ้วันนี้วันที่ 27 มกราคม 2568 ไง So they're back. They're actually back. I didn't think they'd be back. แล้วกลับมาได้แล้วจริง I really thought that they were gonna be like, you know. งั้น I am the most curious about Prim. You know what I อีก mean? แล้วอะ So interesting. But this is scary though. Like, what? How come they're back? You know, like what happened? How did they get out of the game? I'm so confused. Certificates. Is this his house? Oh yeah, it must be. What time is it though? That's crazy. ๆสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่ Oh, he does have a mum. Okay. ทำไมกลับดึกจังเลยอะลูก แม่เป็นห่วงแทบแย่อะ Yes, they are actually. The time went by โรง like เรียนใหม่เป็นยังไงบ้างลูก in the same time, right? So they have to probably ก็ like
move the dice again for them to ever go back into the games. Maybe? I don't know. I don't ส know. นุก งั้นเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวลูก แล้วเป็นอะไรหรือยังอะลูก ผมจัดการเองครับ He didn't eat anything. Oh, he's gonna eat now. Okay. Make his own food. Honestly. That would be so insane though. I would never want to go back to that room in the school. There's no way. I don't know. But also Prim is so interesting. I hope we see her more. I guess this kind of reminds you of Squid Game in a way, more than Alice in Borderland, because in Alice in Borderland you never got to go back home for at any point. But in Squid Game you could. And then you will, you know, you came back if you wanted to. Oh wait, the dice. So he took the dice home. So he actually took it. Like, I would never take it, bro. I'm telling you, I would never take that bridge. Oh my god, God of Wisdom. Is that what that said? I'm telling you, bro, I could never. ที่นี่ไม่มีที่สำหรับมึง So he's probably like, oh jeez, you'd have so much trauma from that for real. Oh, another door. Don't walk through the door. Shit. So he might want to end up going back there just because. You know, just because he maybe like likes it here more. You know, maybe he likes playing the games more than actually being. Yeah, he. Is it the friends? Oh my god, it is the friends. So he actually liked being here because of the people. Like he liked having friends for the first time. Or at least it felt like he had friends for the first time for real. That's so freaking cute, honestly. Like even he's smiling, unless this is just an actual dream. Like how are her and him smiling? Like that's so funny. Oh my god, not this. Yo, Prim, I'm dead. This is so cute. Why would she wasn't even smiling really? She was just like looking so cute. That's so funny, bro. I'm going insane. Oh, this is so sad though. Like his first proper friends, and it was only because of this game, right? Like I wonder if they'll even talk to him. Please don't bring that with you, please. I really hope he doesn't bring that with him, because I'm telling you that's gonna be the reason why they get stuck again, and then he's gonna not have them as friends anymore because, like, you know. I don't know, bro. I would just not. แกดูดิ There's no มี way. เด็กโรงเรียนเราโพสต์เกี่ยวกับสมุดด้วยอะสรุปว่าเป็นเด็กเก่งจริง แล้วก็ต่อยคนจริงสินะ เก่งแต่นิสัยไม่ดีแบบนี้ก็ไม่โอเคปะคะ เนื้อแก แต่เราว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนไม่ดีแบบที่ทุกคนคิดก็ได้นะ โอ้ขนาดนี้แล้วแก Why does that look like Mick? Like a tiny bit looks like Mick for some reason. Is he going back to being alone again, or do you think people are actually gonna want to sit with him? I don't know. Because I think she's the only one in the class. Right? I think she's the only one in his class. You think she'll end up sitting with him? I don't know. แล้วพอไอดอนออกจากเกมมาไม่ก็ได้เหรียญเชี่ยนี่เลยเว้ย ดูหนังมากไปปะไวเบน Yeah, so they're not gonna. No one would ever believe it, เก would มใน they? กระเป๋านะเหรียญเงี้ยนะตลาดน้ำแถวบ้านกูก็มีขายโอ้มึงคืนไปเลยสัตว์กูไม่ได้โม้นะเว้ย จริง แต่พูดไปยังไงพวกมึงก็คงไม่เชื่อหรอก พวกมึงต้องพิสูจน์เอง Yeah, there's no way, because the dice isn't even there. Is he gonna sit with him? Please sit with him. เอาสมุด Oh, sit นั่ง here. นี่สิ Oh, he asked him to sit with him.
เดี๋ยวเราไป ไม่เป็นไร นั่งนี่แหละ So cute. Oh, the start of a friendship. I live. Where's Prim though? I actually have no idea where she is. ใจนะ เราต่างหากที่ต้ This อง is ขอบใจ so นาย cute. นายช่วยเราชนะเกมนั่นน่ะขอบใจนะ These two could be besties for real. นายเองก็เป็นคนคิดแผนตัดตัวเลือกอะนายก็มีส่วนช่วยทำให้พวกเราออกมาได้นะ Cute. I hope he doesn't get bullied anymore, but I'm not surprised if he does. นี่ เราได้ยินว่านายกำลังหาทีมวิชาการอยู่ใช่ปะ Oh yeah, he'll be in an Yeah, boy, academic club for sure. มีอะไรเปล่า Which club is he in? กินข้าวเสร็จอะนายตามเรามาหน่อยได้ไหม Which club เรา is มี he อะไรอยาก in? ให้ดู He's got to be in a... Oh, whoa. What club is this? Restoring tech? I don't know. I don't think that would be the name of the club. But you know what I mean. Like, what is this? ได้เรา Robots? สูงด้วยนี่ Robots? เดี๋ยวต้องเอาไปแสดงที่ Fighting เกาหลีอะ robots? ต้นเดือนหน้านี้ Oh shit. เราคาดหวังกับโครงงานนี้มากเลยอะงานอินโนเวชันที่จะเอาไปโชว์นะ เป็นงานใหญ่ประจำปีเลยอะถ้าเรามีประวัติไปโชว์ที่นั่นนะ มันต้องช่วย This เรา is ได้มาก cute เลย though อะ that he's ตอนที่ showing him เข้า like... มหาลัยอะ I just hope no one destroys this robot. สมุดนายอยากช่วยเราพัฒนาโครงงานนี้ไหม Oh, this would be so cute, bro. For แล้ว real. นายรู้ได้ไงว่าเราทำได้ เพราะเมย์บอกมา พระเมย์เหรอ Oh. ว่าไง นายสนใจไหม Yeah. So Sorry. Mame is actually trying to help him as well ข now. อบคุณนายที่ช่วยนะ But she's also trying to like not save... I mean, she's trying to save Face at the same time. Because she doesn't want to like support him because of the fact that he pushed his friend, but still. ลูกเต๋ามาอยู่ที่นายได้ไงอะ เราเจอมันตกอยู่หลังจบเกมอะนายพอรู้อะไรเรื่องลูกเต๋าปะ กูรู้ Oh, who is it? Oh, it's them two. Shit. But then they're not gonna play it again, are they? They're not gonna like... ชมรมเกมกระดาน ชมรมเกมกระดานเหรอ โรงเรียนเราไม่มีชมรม True, I mean, it did fall out and then he like picked it up, ตั้ง right? อย่างนี้เลยเอาดิ Oh no, please. He's gonna like throw it. So are they gonna all get stuck in เล่น instead? เกมไงพร้อมนะพวกมึง Or is it not gonna work because it's like not nighttime? And because all these guys are here, right? Surely. Surely it's not gonna work. It can't work, surely. Maybe it has to land on the thing and it can't land on like just a random หยุด number. นะนายห้ามถอยลูกเต๋านั้น ถ้าไม่ถอยแล้วจะเล่น Interesting. Yeah, so it's probably got to be nighttime because it obviously didn't work. It obviously didn't work. But the fact that she's back is very interesting. Like, how many times do you think she's done this? Because I'm sure that first game probably wasn't her first time being here. Like, we saw that she was the most like, I guess, willing to be there. I don't know, but also she never explained how she got there, you know, how she got into the game. And she was just asleep when we found her, you know, in the actual first episode. So I don't know. But yeah, it probably won't work. It probably won't work, right? It's probably in the day and also because there's all these students in this school right ไม่ now. ได้วะเดี๋ยวกูร้อง So they're just not going to believe it because obviously, like, it didn't work. Yeah, see, it's not landing on the actual thing. บอกพวก The มึงแล้วแม่งโม้ไปเถอะ not landing on the เฮ้ย thing. อะไรวะ ปกติมันได้นะเว้ย เสียเวลา Now it just looks funny though because they're just. It looks like they're liars พว at กมึง this ทำ point. ที่ไหนกับลูกเต๋าใช่ปะ ไม่ได้ท เราก็ไม่ใช้ไม่ได้เนี่ย Look how mad he is, bro. He's always looking so mad at เงื่อ them. นไขก็ได้นะ It's gotta be nighttime. ก็อย่างเวลาเล่นบอร์ดเกมอะถ้าจะทอยลูกเต๋าได้ มันต้องมีเงื่อนไขหรือว่าสถานการณ์บางอย่าง เงื่อนไขคราวนี้กับคราวที่แล้วอาจจะไม่ตรงกันก็ได้อะ งั้นเดี๋ยวกูจะหาเงื่อนไขที่มึงว่าเอง Yeah, so he's gonna take the dice and wait until night probably.
Why would you want to do it again? That makes no sense though, right? Like why would you want to do it again? Like it was bad the first time. Why would you want to play another game? Like it's not going to be the same game. Like do they really think it's going to be the same game? Like it's just not going to be. Who is that? Oh, it's her. Okay. Every single girl seems to be wearing a bow in their hair. คือเราอยากจะขอบคุณอะที่นายเล่นเกมจนชนะเราก็เลยออกมาได้อะไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะติดอยู่ในนั้นอีกนานแค่ไหนอะ You think all of them are gonna go back, or do you think more people will come instead of just them? I don't know. Because we haven't seen most of the people since, you know, like when they're actually in school like this, we don't see a lot of the people. Like Prince's character and like Mark and ที่ก่อนหน้านี้เราโดนตัดสินนายเกินไปอะแต่ว่า Pie. ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่านายไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วเราก็อยากให้คนอื่นเห็นด้านดีๆของนายเหมือนที่เราเห็นนะ Interesting. That's จริง cute. ๆที่ชนะเกมอะไม่ใช่เพราะเราคนเดียวหรอกมันก็เพราะทุกคนด้วยแหละทั้งเธอแก่นมาร์คดอนแล้วก็ออมด้วยอะ อ้อมเหรอ มีอะไรเปล่า คือเราเรียนอยู่ที่โรงเรี Yeah, she doesn't know her, right? แต่ว่าเราไม่เคยเห็นหน้าอ้อมเลย So she might be the student that was there for like 30 years, surely. Because there was that student that went missing. Although that was just a game, wasn't it? That was just like was that just a game? I don't know. I actually forgot about that. The 30-year thing. But yeah, she's probably like, I don't even know what she is, but she's just confusing for real. She really is confusing. Because it's like, is she real? Is she... Look, she must be real, right? But she looks confused. Like she really does look confused. Like if it has been 30 years, like we think, or like I think, right? What if she just doesn't know what to do anymore? Like it's been 30 years, she wouldn't know anything, right? She wouldn't know what phones are. She wouldn't know like most things. So I don't know. Like I'm very interested to know her character for real, like more about her character, and like what she's doing. ห้องสมุดก็ต้องหาหนังสือสิถามอะไรแปลก แต่ห้องสมุดเขามีไว้บริการนักเรียนในโรงเรียนเท่านั้นนะ ๆหมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่าเธออาจจะไม่ใช่เด็กนักเรียนในโรงเรียนนี้ไงมะเมย์บอกไม่เคยเห็นเธอในโรงเรียนมาก่อนเลย แค่ไม่เคยเห็นหน้าเรา ก็หาว่าเราไม่ใช่นักเรียนที่นี่แล้วเหรอเด็กที่โตนั้นชื่ออะไร เราเพิ่งย้ายมาโรงเรียนนี้ครับยังไม่รู้จักคนมากขนาดนั้น งั้นก็เข้าใจได้แล้วนะว่าต่อให้เป็นเด็กนักเรียนที่นี่ก็ไม่จำเป็นต้องรู้จักทุกคนนะ But she is like the class president. ออม I would have gone to look and see what she was reading. เธอรู้จักชมรมเกมกระดานหรือเปล่าถ้าทางเหมือนเธอจะรู้เรื่องนี้นะ เราไม่รู้เลยทั้งนั้นอะ ฮัลโหลแกน So this is how ตอนนี้กูอยู่กับไอ้แก่นมึงรีบมาลงยิมเลยนะพวกกูจะเล่นเกม ฮะเราจะเล่นเกมอีกเหรอ ฮัลโหล เล่นเกมอะไรอะลูกเต๋ายังอยู่กับพวกนายเหรอ อยู่กับดอนนะ Yeah, so she wants to stop it, right? ตอนนี้ลูกเต๋าอยู่ที่ไหน อยู่โรงยิมอะ She's gonna run. Oh no, she knows exactly when it shouldn't be done, right? Probably. Everybody's here. โอเมแกน โอ้มาเป็นคู่เลยนะพวกมึงอย่างนี้ก็ครบ8 คนเหมือนเดิมไม่ดิ How did they get everybody here? ก็หาวิธีเล่นเกมไงก็แก่นบอกว่าต้องหาเงื่อนไขถึงจะทอยเต่านี้ได้กูก็ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมนี่ไง หยุดนะนายห้ามถอยลูกเต๋านั้น
ถ้าไม่ทอยแล้วจะเล่นได้ไง Why would you want to play it เกม again? นี้เหมือนกับนายเหรอ I would leave. มันก็เป็นแค่เกมเองไม่ใช่เหรอทำไมต้องซีเรียสด้วยอ่ะ It's not gonna be the same. I'm sure she's been doing this for so long or something. งั้นก็เอาสิ ทอยเลย ยังไงมันก็เป็นแค่เกมอยู่แล้วนี่ Yeah, she knows it's not just a game. Or are they gonna... She knows exactly when it will work, right? And she knows that it isn't now. ทำไมมันไม่เข้าไปในเกมวะ หรือว่ามันเล่นได้ครั้งเดียวเปล่าวะดอน พอใจนายแล้วสินะ เธอรู้วิธีที่จะเข้าไปเล่นเกมนี้ได้ใช่ไหม เราไม่รู้อะส่งลูกเต๋าคืนมา เธอไม่รู้แล้วเธอจะเอาลูกเต๋าไปทำไม Bruh, none of these people are smart. Like, I'm not going back into the game. Why would you ever want to go back in? คนที่ทอยลูกเต๋าก็ดูเหมือนจะไม่ใช่เหมือนกัน Yeah, she was looking at the sky before. But does it have to be dark, do you think? ช่วงเวลาใช่ไหม I'm telling you, these people are dumb as fuck though. Like, I would never want to go back in. Like, obviously, Sam in a way makes sense because he wants to be friends with them. He wants, like, to do the team stuff again. But it's gonna be different. Like, honestly, it's kind of selfish that he wants to do this again. Because, like, there are people here that don't want to do this. Like, ugh, this is so horrible. ขอโทษนะ แต่เราก็อยากเล่นเกมนี้เหมือนกัน But yeah, I do think that she is probably the missing girl, หยุ right? ดนะ She's got to be like the one who's been missing for like years. Surely. Yo, it's probably going to work this time, right? Oh, it landed on the actual shape as well. That's not good. Because that's probably what it is as well. It needs to land on the exact shape. Yeah, there ain't no way. I would be so freaking mad. I would never be playing with any of these people. เราเข้ามาอยู่ในเกมนั้นอีกแล้วใช่ไหมแกน I'm telling you right นาย now. ทอยลูกเต๋านั้นทำไมอะ ในเมื่อเธอก็บอกเองไม่ใช่เหรอว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแค่เกม หรือมีอะไรมากกว่านั้นนะ She's been stuck in this thing for like 30 years. Like, why would she not just tell them that as well? But at the same time, like, I'd be so freaking mad at these มึ people. งต้องการเป็นที่หนึ่งเท่านั้น ถ้ามึงไม่ช่วย Oh my กูจะ god. บอกทุกคนว่ามึงเคยทำอะไรเอาไว้ Everyone, what? What did he do? Y'all know, there's actually no way. I'd be so freaking mad. You know how mad I would be? If somebody made me go back into that game and I'd been there for 30 years, I would leave. I'm telling you, like, I would have left way before. I wouldn't even gone there. Like, as soon as I know that somebody's got the dice, I would be running away. There's actually no way. Like, I'm telling you, there's no way I would have ever gone back over there. Like, obviously, at first she was trying to save them, probably. She was trying to, like, get them to never go back in there. But, like, obviously, they weren't listening. So, if that was the case, right? If that was the case, I would just leave. As soon as he started realizing, like, as soon as Sam started realizing, like, this is, you know, it has to be, like, you know, whatever, I would have ran away. I'm telling you. Like, I would have never... I'm not going back in there. Like, if I was... Oh, my God, I'm telling you. She must be, like... If that's really the case, though, that means she hasn't aged, which would be really weird as well. So maybe in the game you don't age, kind of like how you're supposed to believe that, like in Alice in Borderland, that they don't age, even though they obviously do, because it's been years since they did the last season. So maybe that's what it is, I don't know. But I'm honestly terrified because, like, no, this is bad. This is so bad. But, like, this show is awesome, like, for real. Like, I hope more people start watching this show because honestly it's really, really good. And there's not enough people that are watching it for real. Like, for real, for real. But yeah. I definitely
Ooh, oh my god, there's so many things that I need to watch. Somebody finally watched Weapons that I wanted to, and then somebody started watching Teen Wolf that I wanted to, and then Sort of Stupid binged, well, they didn't really binge it, but Doctor Who season 4, I was waiting for that, y'all, because I was waiting for them to see River for the first time. I think they're not doing season 5 for a while because they're, you know, I don't know, but and then there's also a Lycan thing that I need to watch. So this is crazy, bro. There's so many things I need to watch and I can't even watch them today. But yeah, this was really good. I do wish we could have seen why all these people went back, because like why did Mark want to go back into the game, you know what I mean? Like, did he have fun in the game? Is that why he wanted to go back? I don't know. But at the same time, I would not want to go back in there because like the first time, you know, sure that you didn't have like any kind of games where you were going to get killed fully, but like you would have been trapped in that room for probably way too long. But then you have all these other things, and it's just like, what if you don't get to be, you know, on the same team this time? You know, like obviously they weren't on the same team anyway because like it was the two that lost that time, you know, they didn't have anything that happened to them. But like, what if you go back in and like this time whoever loses, you know, if they do the same type of thing again where one is the detective, you know, there's a load of detectives, I mean, and then there's like two that are like the bad guys. Like, what if that time they actually die, or you actually like, I don't know, because obviously there's got to be a reason why they said in the first episode, right, there's a girl or whatever that went missing for like 30 years or something. There's got to be a reason for that, right? So so she probably is that girl, which means she would be like 40 years old or something, 40 something years old, you know, maybe 50 at this point. And maybe that's why she kind of, you know, if she has really been missing for that long, then where would her parents be now? Maybe dead, or maybe just 80. I don't know. Honestly, I would be terrified if my child was just at school and then she was missing, and then I didn't know where she went, and you know, we never found anything of like her disappearing, like her bag maybe was still at school, stuff like that. You just didn't know where she was. Yeah, I would just be like confused, you know, I'd be frantic. I'd be like, oh my god, she got kidnapped, oh my god, what happened? But then also like, did she do it by herself? Like, did she go in there by herself? Like, why was the dice, you know, where it was, essentially? But then also, why was she asleep in that room that she was found in, you know, in the first episode? Why was she in there? Like, was she resting because she'd been in there for so long that she was just resting in that room? Or was she like, did she give up, you know, trying to get her way out of there? I don't know. Was that like the next game, you know, like not the sleeping, but like did she finish a game and then she went to sleep because like she'd already finished a game, and then she was like just stuck in there, you know? Because I'm telling you right now, if she had been in there for so long, I would not be going back in there. There's no way you were like in there for like 30 minutes, 30 seconds, whatever. And also, I want to know what she was reading on that bookshelf. Do you know what I mean? Like, the fact that we didn't get to see what that was is really irritating me. Because, like, he didn't even go and look, unless he did, like, turn back. But then we know that he was walking, you know, towards her. So he can't have been turning back. Unless we just didn't see that he actually looked at the book. I don't know. But, like, he obviously, hopefully, because he is smart, he obviously had to have seen what the book actually looked like, at least. Maybe the title of it, or like a picture, I don't know. But like, I don't know what that book could have been. But it could have been about the dice, it could have been like a yearbook thing, it could have been anything, I don't know. You know, I would just love to have seen like what she, you know, what she was looking at, for real. But anyway, yeah, that is terrifying though, the fact that like, she probably is that person that went missing for that long. Because she didn't look like she was like, you know, kind of sad or scared or like freaking out at all when they did that first game. So it was like she was just listening to what Samut was saying and stuff, because he actually is smart, you know, he was like kind of helping her in a way. And obviously we know they get split up, kind of. I don't really know when they'll get split up, but obviously this show, I found out, is 8 episodes, so it's not going to be too long anyway. So
So they're probably gonna get like, I don't know, put into like different areas of the game. I don't really know how, but maybe they'll go through like different doors. Maybe like pairs can go in different doors. But we know that I think Prim and Gemini end up together. I'm pretty sure. Mark, I don't really remember who Mark ends up with, but I know that I'm pretty sure Pi ends up being with Dom. I think his name's Dom, right? The one who's prom. And then I don't know who Poon's character ends up with. Maybe Mark. It's hard to really remember or tell, but like obviously it's like the bullies end up with the ones they bullied. I think a lot of in from what I remember of the trailers, you know. I think that was what happened, but I could be wrong. But I'm really shocked that they actually got out of there. You know, that they got out of that place. I really didn't think they were going to get out of there. I really thought they were going to be stuck for real. But awesome. I'm happy. People are sleeping on this masterpiece, waiting for the next episode. Waiting for next episode. Future viewers won't understand. For real. Yeah. This person's saying, why would you want to go into the game again? But for once, they actually understand Samu because he's never been thanked or befriended like that, so he wanted to like go back in there and feel it again. Is so mysterious. We still don't know anything about her, where she came from, who she is. Now even Samu is suspecting her. I mean, I don't know really why you would suspect her of anything. Like, she obviously is just like it looks like she's just the missing girl, right? As I predicted in episode 1, Poon really was the spy. Yeah. And they think that really is the missing girl, which is not confirmed yet. And Samu wants to play the game again because he likes the attention and friends. Episode 2 gave us some answers, but not enough to crack the next round of twists. For real. Yeah, I mean, Ohm's definitely played this before. Like, the way that she was acting, she's definitely been in it multiple times for sure. At least, you know. This is definitely not just a game, for real. It's definitely not. But, I mean, you know, if, as I say, like, I would literally just leave. I don't know. They should try listening to the game might be dangerous, but the tall guy feels like it's fun. Yeah, they're all stupid. Someone wants more appreciation and praises, and Don and Benz just want to brag to their friends. Yeah, for real. Like, I don't know why everybody else came there. Like, why would you want to play the game again? Like, Don and Benz are dumb as fuck for wanting to do it, but like, it makes sense for their characters because they're both stupid. And then obviously the other guy being there makes sense because they bullied him, so they got him there. And then they probably called the girlie Mayhem, not Mayhem, whatever her name is, the student who, the girl anyway, Munich's character. They obviously got her there from probably calling from his phone or something, you know, saying that they had him hostage or whatever, you know, saying they were bullying him or something. And then they probably called the other two by just getting Mark there, and Mark brought Pi. Who else was there? Was that it? Yeah, because they called him there and then she was just right there, so obviously because he was like talking to her, she heard it and that's why she came. So I don't really know how they would have got her there if, you know, it wasn't for just that, just like her being with him. But for real, but they're also dumb for actually, you know, staying there. I'm telling you, I would have run away. There's no way you were ever going to get me to actually do that, you know. I was going to run away, you know. There's no way. Anyway, whatever. Let's wait for the next episode. This is a great show, bro. For real.
No, there's a lot of like nonsense. Can but be kidding.